Ya. Suud diminum. Dia bedik. Yang liu-liu. Awak umur banyak lélér bedikin minum. Lek ati. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anda anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Eh, Sekaa Gong bangsat itu. Woi. Awak. Aduh, apa kalau awak Bah, terlalu dah. Terlalu nyecang punya lah timpal udah nggak? Ayo lah timpal. Awak. Melang bener ngomong nah. Ulian omongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Bener kan ngomongan. Apa kok gending sama tu? Petruk pesuang ibané. Bener tuh. Eh, apa kok dengan pesuang ibané? Mana apa dong? Sing gitu. Mana apa? Petruk, Petruk, matiang ibané. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, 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 ngoyong. Aduh, cek galak. Aduh, dia nih kemu lah, kunang yang muni. Yang matiang ibané keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton malam ini. Semua masyarakat antusias penampilan. Baik, Petruk nu itu. Jangan lagi pegang. Nomor dong. Ida ngalor ngidul, mumpuna niki ya, ya, ngono. Ida ngomong ngalor ngidul, tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Wajah, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nah, tuh, bener orang pesuang ibané melajah bener tuh. Kenapa atur kendang? Dia akan kena bener, pesuang, ya. Tinggal dukung. Jang, ini jang, jang. Ini apa, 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 apa? Jang. Jani kéné né. Iya. Nah, konyang mula kangen, apalagi murdaning jagat, ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kén anut titiang ngaturang pilah siki-siki, kéwanten sampun prasida rauh nyaksiang titiang sisan-sisan idup ini. Mangkin manten Bapak polih nyingakin titiang, nyanan ampun Bapak ajak titiang iring dalem puri. Woi! Awak! Ngudiang, ngudiang ke dalem puri, ngudiang. Nggih, ngudiang to. Ngudiang. Nggih, dalem puri. Ngudiang. Ngaturang sembah. Dek ada di dampak negatif, bro. Para kabar nih, penonton malam hari ini. Iya. Antusias. Jani cang kali ini dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi ege, panggil. Maksudnya panggil? Aja, apa? Ngoyong, dia mau kena saut. Artinya, ya, karena menyambung komunikasi, apa salahkan benar, saya? Benar, benar. Benar. Artinya manggil tuh yang kan. Panggil, boleh main. Oh. Dapat hadiah. Oh, nyén ngemang hadiah? Hah? Nyén ngemang? Nih. Dija mana hadiah? Hah? Dija mana? Tuh, bos nih, ketua, hah? Ketua paguyubané. Nyén? Gong Koreano. Sama cang ada tuh, apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil malam ini. Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang, nggih. Bebas umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik aku. Yang penting saya kan normal ya. Pak batis kan. Sira kayun terus. Niki serius, ayo. Boleh, bebas. Mriki, ayo, mriki, mriki. Mriki, boleh hadiah. Nggih, mriki. Oh. Mantap. Wes, boleh siki, boleh siki. Sira kayun, Pak. Udah. Oh, mriki. Oh, dua orang, dua orang. Ini pemainnya lawas, penontonnya lawas. Nih, ngoyong, ini baju kan tulis. Suksma, suksma. Wih, ini antusias semangat luar biasa. Yang tulis, yang Bu, saking apa? Klungkung. Wih, Klungkung. Klungkung. Ya? Hah? Baik, lantang pesan adanya. Oh, saking Nusa, saking Klungkung. Oh, berarti catur gua lawah di pasar aja. Catur lawa, oh, saking Klungkung. Bapak. Bapak. Hah? Hah? Bangli. Oh, ini Bangli. Aku ini. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Oh. Atan matakon, maksudnya apa? Wis. Ya. Bukan, kan. Lauk. Ya. Amun sing cang aturin sing nyak rauh. Nggih, nggih. Takon. Nggih. Nih paican kakén bapak, bapak kalau. Ini mengenai ketua paguyuban, tidak perlu, hanya cuma kita menunggu kehadiran beliau. Takon? Mangkin wénten petakén, siapa nama lengkapnya Kak Pedro? Ini nang Bangli sing nawang lut. Nyoman Subrata. Hebat. Hebat. Niki sira nama lengkap nih, Pak Pedro? Uning. Nénten Nyoman Subrata kocap yang niru-niru aku. Ya, boleh. Nénten anu apa niki kita sampun habis dah. Saya niku kocap. Hah? Bang? Tidak bisa menentukan sikap. Namanya siapa? Nyoman Subrata. Niki kan kocap. Nah, mula sakan kan kénten tuh namanya. Aku lebih dari kono. Mula sakan ya. Ini ada nih. Nyoman Subrata. Ya. Kurang lengkap. Bang? Ampun, napi nu? Kurang lengkap. Mun lengkapnya kan? Lengkap nih. Hah? Maaf. Hah? Nyoman Subrata. Subrata. Hah? Beng. Mun lengkapnya nih. Lengkapnya nih. Nyoman Subrata S.H., M.M., M.Hum. Oh, berarti satu jurusan nggak ke ngaji? Ke ngaji. S.H. sarjana hukum. Ada dua tuh. Sarjana hukum. Sarjana hukum. S.H. Yang S.H. tuh. Hah? Bagi beliau sarjana hukum. Bener? Tapi dia Hah? S.H. Apa? Seniman harian. Oh. Ada malu dua orang cinta damai. S.H. itu seniman harian. Seniman harian. M.M. M.M. Hah? Murah meriah. M.Hum. Masyarakat hubungannya. Bapak nanti mudarin jagat, yén ten wénten banyak, siapa sira kagambel. Oh, Bang Ben kan masuk, Ben kan masuk, Ben kan masuk. Ben. Bang? Jangan malih lanjut, ah. Dan cukup S.H., M.M., M.Hum. Bang? Ijang adalah prof nih kan. Prof apa, profesor? Hah? Profesor. Hei, Bang? Provokator. Apa? Ampun, ampun. Nggih, nggih. Niki, niki. Sampun, sampun. Ah, nih. Buka, buka, Pak. Buka, buka. Duh, terus sabona, Pak, napa sing daki? Oh. Iya. Iya. Ini sih. Ada, nenek kan Klungkung, belang Angon. Dong anggon wai pacang belolotan. Anggon nuju purnama tilem. Nggih, nggih, nggih. Tawang cang ngaji, ci, pangenal ci ngebang gratis, padahal gua ngaji ranu meliang baju. Mula ijo, mula ijo. Ijo nyetak. Ijo nyetak, cang nyalana. Berarti ijo nyetak, cang ngenah. Oh. Cang ngenah, cang. Ambulan lo gua. Bener, ané-ané kadé semaro profesor. Ampun, ampun, oké. Kita puniki wantah anggén gogonjakan. Yéning iratu mudening jagat profesor yang dicang hanya silakan provokator. Provokator dalam artian bukan negatif, tapi provokator demi positifnya ajarnya daerah Bali. Yes. Dulu lagi semut minum, bah.